me šava. Kana ka šunen kiden tumen savore. Roma sijam, aven amenca savore te ava ko jekh than. Roma sijam, aven amenca savore te ava ko jekh than. Dasara kana ka šunen kiden tumen savore. Roma sijam, aven amenca savore te ava ko jekh than. Dasara kana ka šunen kiden tumen savore. Roma sijam, aven amenca savore te ava ko jekh than. Romengere demokratika ne takatija, bari surali patinja. Tari sasti bari Makedonija. Ćerdam romani bari partija. Romengere demokratika ne takatija, bari surali patinja. Tari sasti bari Makedonija. Ćerdam romani bari partija. Dasara kana ka šunen kiden tumen savore. Roma sijam, aven amenca savore te ava ko jekh than. ka šunen, kiden tumen savore. Roma, Sirija, aven amenca, savore te ava ko jetan. DSR kana ka šunen, kiden tumen savore. Roma, Sirija, aven amenca, savore te ava ko jetan. O Roma beršenca phirena, ko sasto sumnel peske than rodena. Makedonija si than but baro, so ka del Romen ko jekh kotor maro. But Roma beršencar phirena, ko sasto sumnel peske than rodena. Makedonija si than but baro, so ka del Romen ko jekh kotor maro. DSR kana ka šunen, kiden tumen savore. Roma, Sirija, aven amenca, savore te ava ko jetan. DSR kana ka šunen, kiden tumen savore. Roma, Sirija, aven amenca, savore te ava ko jetan. Makedonija si than but baro, so ka del Romen ko jekh kotor maro. DSR kana ka šunen, kiden tumen savore. Roma, Sirija, aven amenca, savore te ava ko jetan. DSR kana ka šunen, kiden tumen savore. Roma, Sirija, aven amenca, savore te ava ko jetan. Romengere demokratikane takatija, bari zurali partija. Tari sasti bari Makedonija, ćerdam romani bari partija. DSR kana ka šunen, kiden tumen savore. Roma, Sirija, aven amenca, savore te ava ko jetan. DSR kana ka šunen, kiden tumen savore. Roma, Sirija, aven amenca, savore te ava ko jetan. DSR kana ka šunen, kiden tumen savore. Roma, Sirija, aven amenca. Имаме членови кои се Македонци, православни Роми, Турци, Албанци и останати. Значи, заедно идеме за подобра Македонија, Европска Македонија. Да живее Република Македонија, да живеат демократските сили на Роми. But Roma beršencar phirena, ko sasto sumnel peske than rodena. Makedonija si than but baro, so ka del Romen ko jekh kotor maro. DSR kana ka šunen, kiden tumen savore. Roma, Sirija, aven amenca, savore te ava ko jetan. DSR kana ka šunen, kiden tumen savore. Roma, Sirija, aven amenca, savore te ava ko jetan. Makedonija si than but baro, so ka del Romen ko jekh kotor maro. DSR kana ka šunen, kiden tumen savore. Roma, Sirija, aven amenca, savore te ava ko jetan. DSR kana ka šunen, kiden tumen savore. Roma, Sirija, aven amenca, savore te ava ko jetan. Romengere demokratikane takatija, bari zurali partija. Tari sasti bari Makedonija, ćerdam romani bari partija. DSR kana ka šunen, kiden tumen savore. Roma, Sirija, aven amenca, savore te ava ko jetan. ka šunen, kiren tumen savore, Roma sijam, aven amenca, savore te ava ko jekh than. DSR kana ka šunen, kiren tumen savore, Roma sijam, aven amenca, savore te ava ko jekh than. But Roma beršenca phirena, ko sasto sumnal peske than rodena. Makedonija si than but baro, so ka del Romen ko jekh kotor maro. But Roma beršencar phirena, ko sasto sumnal peske than rodena. Makedonija si than but baro, so ka del Romen ko jekh kotor maro. DSR kana ka šunen, kiren tumen savore, Roma sijam, aven amenca, savore te ava ko jekh than. DSR kana ka šunen, kiren tumen savore, Roma sijam, aven amenca, savore te ava ko jekh than. Makedonija si than but baro, so ka del Romen ko jekh kotor maro. DSR kana ka šunen, kiren tumen savore, Roma sijam, aven amenca, savore te ava ko jekh than. DSR kana ka šunen, kiren tumen savore, Roma sijam, aven amenca, savore te ava ko jekh than. DSR kana ka šunen, kiren tumen savore, Roma sijam, aven amenca, savore te ava ko jekh than. Roma sijam, aven amenca, savore te ava ko jekh than. DSR kana ka šunen, kiren tumen savore, Roma sijam, aven amenca, savore te ava ko jekh than. DSR kana ka šunen, kiren tumen savore, Roma sijam, aven amenca, savore te ava ko jekh than. His Excellency Sanjay Raut. Namaskar, dobar dan. As the historians and experts believe, and it has been proven by many studies, Roma people are descendants of nomadic groups in India who traditionally are believed to have been tradesmen in the armies and migrated across the continents in several waves of migration over the centuries. As the late Foreign Minister of India, Mrs. Sushma Swaraj, said on the occasion of International Roma Conference at New Delhi in February 2016, Roma are the children of India who migrated and lived in challenging circumstances. It is remarkable to see that the Roma people are included in the Constitution of Republic of North Macedonia as a nationality. This is indeed a recognition of their contribution to nation building. Dr. Shaban Salo also told me in detail the work he has been doing in this area. Indeed, that is remarkable and very important for the Roma community here. nasvali. Aj mo ciklo čhavoro, leko lenge nane, ko suno me tiklu, so te kerav čororo, kaj me leko te rodav, so te kerav čororo, kaj me love te mangav. Ali mange ko suno i gudli sa i pija. Oj vakeri mange, bakre me te čhinav e bakreco šero, ko temeli te parunav. E bakreco šero, ko temeli te parunav. Me čhave ka bikinav, love me te kerav. Šuneja li mo čhavo, zijafeti te kerav. Ma te rove mo čhavo. I have fought a very firmly against white domination. I have fought very firmly against black domination. I cherish the ideal of a new South Africa where all South Africans are equal. I have a dream that one day on the red hills of Georgia, the sons of former slaves and the sons of former slave owners will be able to sit down together at the table of brotherhood. I have a dream that one day, even the state of Mississippi, a state sweltering with the heat of injustice, sweltering with the heat of oppression, will be transformed into an oasis of freedom and justice. I have a dream. There is an indefinable, mysterious power that pervades everything. I feel it, though I do not see it. It is this unseen power which makes itself felt and yet defies all proof, because it is so unlike all that I perceive through my senses. It transcends the senses, but it is possible to reason out the existence of God to a limited extent. Even in ordinary affairs, we know that people do not know who rules or why and how he rules.